Che c'è nella scatola dei giochi Piramidi, bambole, puzzle e blocchi Il buffo canta, la palla salta E il piccolo martello fa ta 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 E il piccolo martello fa ta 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 Questo è un piccolo mostricciattolo divertente! Hai capelli rossi Le orecchie verdi E lunghe braccia giallo-arancioni Il mostricciattolo ha fame! Per colazione avrà del porridge Per la mamma Il papà Il fratello E la sorella Buon appetito! Il mostricciattolo ha deciso di guidare Una piccola macchina verde Guarda, Grapey! Ci sono un aeroplano E un camion Il mostricciattolo guida il camion Il mostricciattolo è arrivato a pranzo Facciamo una zuppa Di verdure E pollo Mais Peperone Peperone Carota Zucca Melanzana Il pranzo è pronto Per il boxo! Vediamo tutto! Vediamo tutto! E vediamo tutto! Sì Vediamo un corso Lo scrof Per ciò Sembrano Perfetto E vediamo oh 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 echen en la escatola de yocchi piramidi bambole pas le blocchi bufo canta la pala salta el piccolo martelo fatatata el piccolo martelo fatatata